Siyah turp bulmaya, içini oymaya gerek kalmadan öksürüğü bıçak gibi kesecek bir tarifim var. İstediğiniz herhangi bir turp, ben kırmızı turp kullandım. Yıkadıktan sonra bu şekilde ince ince kesiyorum. Kaseye doğradığım turpları alıyorum. 3 yemek kaşığı da bal ekliyorum. Karıştırmama gerek yok. Üzerine streç film ile kapatıyorum. Buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında 7-8 saat kadar bekletiyorum. Bu bekleme süresinde suyu çıkmış oluyor. Şimdi tanelerinden, yani turplardan ayırarak bir kavanozun içine süzüyorum. İnanılmaz etkili bu şurup buzdolabında uzun süre bekleyebilir ve ihtiyaç hissettikçe günlük olarak 2 yemek kaşığı kadar tüketilebilir. Şimdiden deneyeceklere şifa olsun.